To siilo ka topic hii nunumi ka molum ka binii judge mentality lul ko, judgmental halcho. Tachino nya, जिसका दिमाग में जज का मेंटालिटी होता है, हमेशा आदमी जो जजता है आदमी को, समझा है ना? हमेशा आदमी को जजता है, वो तो ऐसे है, वो तो ऐसे है बोल के जजता है तो ना। और तो हम लोग भी अपना आप को जजता है, ngunu ata tomi to judge musu dun na. Hiika bare ke ngunu mi luko tan na. Siisi scripture reading porla la ngunu pa prarthana mu bitu, hopa ngunu sida ata inda dupa miisa. Siisi ka porni hal ke porbin na. हम फिर से एक बार पढ़ेगा, हाँ, ngo hara hue porta li solu to lagdo. Do not judge others and you will not be judged. आप किसी को जज मत करो। Nomi mi judge muyo, ho niimi judge mukima ke. For you will be treated as you treat others. आप जैसे no niitampa mi mi treat mudu, niimi tare hiitampa mi yatang hii treat mukindo ke. Halcho. Tado nya. Ho hara luto lagdo. The standard you use in judging is the standard by which you will be judged. Ngunu nii scale mi butola judge mun nandu. Nii standard butola no mi mi judge mudu. Same measure back niimi judge mulikendo. Halcho. आप जिस चीज को लेके जज कर रहा है, जो स्टैंडर्ड आप यूज कर रहा है, उसी स्टैंडर्ड से आपको जज किया जाएगा। वो जज करने वाला कौन होगा? Hu nunumi judge mukindo koda. परमेश्वर करेगा। Ngunu mi mi judge mudo, ho ngunu judge mudo, ho same standard mi use mukdola, niimi hara judge mukindo cho. Aya. No nya mo mi judge mula done ne. Ho no niitampa sinyampa mudu. No hal mukima achlo. No mi mi kalala. Hala mi hii, mi mi ngunu niitampa katu, hiitampa pin hii, ngunu mi judge musikendo. Halcho. तो इसको हम लोग लंबा खींचने से पहले हम लोग और एक चीज जानेगा, दो चीज जानेगा, हाँ। Nunu had kato kwa? किसी को गुस्सा होके देखा है? कोई गुस्सा होके देखा है? अच्छा, सब लोग गुस्सा होके देखा है ना, had kato kunya. Ho, nunu hal tapadua. Hadiu a, hadiu a la preaching munu tapadua. Hadke mala preaching munu tapadua. Tapadua. Ho, hara kota preaching munu. Old Testament ho, tooth for tooth and eye for eye la gedola tapadua. Tooth for tooth matlab, niimi mate mi kone ai soi mi klotu koda, no mala mo kemi, mulikendo. Hal tapadunya. Acha. Siika nya mi ngunu hara chingki noran cho paspa. Nulu koda, mi wata halu dunda. Old Testament में भी तो ऐसा था, hala. Old Testament to sitampa done. Tooth for tooth, eye for eye. Old Testament to direct direct muli sene. Hiika ho muli ne right ne, hal tapadun na. Tapadunya. Actually, Pinii ka mo ka tooth for tooth and eye for eye la ka lulio, mo boundary cho set mo don. Boundary set mala. Miu ka intention niitandu okoda. Miu ka revenge ka intensity niitandu okoda. हमको एक दांत तोड़ने से हम उसका दो दांत तोड़ेगा, hal masa. Ngiimat miu kone ano uro pa miu kone ngiim lut koda. Ngo mo mi two time ne pa lul tai. Hal mud masa nono. Ngiimi एक बार शर्म खिलाया, हम तो उसको दो बार शर्म खिलाएगा। Hal mudua. ना, हम लोग का जो दिल में जो रिवेंज का ना, जो हम लोग ngunu revenge manala hendu na, hiika hii ngunu ke double pa indu cho ngunu ka miu ke limitation ako gama, limit gama. Hopa Pinii hii ne mudo lukoda, tooth for tooth, eye for an eye la ka lulio, Pinii hii boundary bila, niimi niim kane mutu, hum kan se ke no muli ken sono. अगर मेरा परिवार से किसी को मार दिया तो मेरा दिमाग में क्या आएगा? हम तो उसका दो आदमी को मारेगा। Hal masa na. City of refuge la nun pordo kor ka pakeno ke. City of refuge la kalunu hii, miu mi munelio ho hiika ho harge dopa, mo Pinii hii, seven ta city of refuge bine. Ho hiika hemi ka bila ka mulio ho cho mulu done. Nulu dolu koda. Tooth for tooth and eye for eye. No mi hene mi ai kone tiro tu koda, no ai kone ni stiri kenso ne. no double pa miikima. Kone bi miitko da hiika miinu bom se miilu against tonii, no clan ho target miikima. Halcho. समझा है ना? To hopa ke tooth for tooth and eye for eye lalu nene. Secondly, gusa ke ma ke mala ngo luto ma pujo. Gusa ke mala. Ngo sis gusa ke mala preaching muma ducho. Abu jeo. Sis mate mi kone abla ngunu ka so ngun mi abla so mate munita lila so ado koda ngunu gusa ke na gusa ke ma. So ngun mi mi kone ilo butala monga do ngun had ke no had ke ma. Had ke no na. Had ngun mi pin had mi pin ngun ko alwi tola do. Ngun mi hala ma hendo pa. Amal mukimang kela hendo pa kone pin pin ka ngun mi kabin. Ho hiika had mat gem pa so mi kone hala ado ngo hila hi dangala da ko ngum okora pa masana ka kino ne. Nem ta ta da unye pita bane ngo hangja hadun pa ada hi dangala da ko mi okora pa masana ka kino ne. Hala na ka kino ne. Hopa hadio hatke make hatke make hal ma pa. Agar ne mimi hu mat ayama pa mudo koda injustice mubdo koda, you have right to get angry. Tarunya. Mimi mate mune bola do ngo so mimi ais mune bola do la kapa bola do ho ngo hatke ma hatke ma ais gedol da koda ano ngarnang kapa ke masana. Hopa mimi injustice mubdo koda, family mi injustice mubdo koda, nun mi injustice mubdo koda, you have right to get angry. Tarunya. Ho hiika house of Bible ka teaching halcho. Had to Ephesians okay, Ephesians ka 5 ngun ka pakeno. 4, 5, chapter 4 do anta pe pa ka pakeno ke. Hiika halu do na. Had to hojalo pa niika had mi danya che koyo. Hucho teaching. Tarunya. वो हाथ को हम पकड़ के उसको तो एक बार नहीं छोड़ेगा लो, उसको किसी को हेट करने का कारण मत बनाओ। हमको ऐसे बोला है, हम तो उसको बात जीते जी नहीं देखेगा, ऐसा वाला नहीं। आप गुस्सा हुआ है, गुस्सा हो, लेकिन उसको सामने जाके रिकॉन्साइल फिर से करो। Nongam halu tola chongo hat tun, nongam halu matu ko hat ke masene nya. Ho jese hello suksa pin kan mi ampa hello suksa. No te hat ko ngo te hat tak make. Halka yar din sen hu, hu cho pin ka, ngun mi ka teaching. समझा है ना? हद नहीं करेगा, हद नहीं करना है, हद नहीं करना है, ऐसा नहीं है। हाँ, हद होने से भी उसको बहुत जल्दी उस हद को खत्म करना है और दोस्त बना लेना है। Ngo ni tachine kunya. अभी हम लोग जजमेंट में वापस जाएगा, हाँ, जजमेंटलिटी में, जजमेंट में वापस जाएगा, हाँ। तो अभी हम आप लोगों को जैसे बताया है, niitampa ngo nunu mi sis luko to, Pinii hii ngun mi criteria bidon na, revenge la do pata mo limitation bidon na, had do pata ngun mi limitation ako bidon na, आपको शाम तक reconcile कर लेना है। Hal masana. Hii chuli pa ngun mi judge miilyo tre, ngun mi criteria cho bidon na. यहाँ में ऐसा नहीं बोला है कि आप जज मत करो, आप किसी को जज मत करो, हाँ, hal macho. Mimi judge moyo, judge moyo, hal ma. Ngun mi so hala talyo buso lulundo ni yama sana. ऐसा देखने से तो हम लोगों को दरारा जैसा लग रहा है तो ना। आप किसी को जज करेगा तो हम भी आपको जज करेगा, और उसको ऐसे ही बोलेगा तो लगता है कि हमको जज नहीं करना है। Hal masana. लेकिन हम यहाँ में पढ़ेगा तो परमेश्वर हम लोगों को ngunumi criteria cho bidonu. Judge miich koda silyampa miito. Silyampa miito. तो अभी जानो, हाँ, हम लोग जज क्यों करता है? आप लोग जज क्यों करता है? कोर्ट में जाओ या कुछ मजिस्ट्रेट में जाओ, उन लोगों का जजिंग स्टाइल अलग होगा। हम लोग अगर कुछ काम किया, कुछ गलत किया है, तो एविडेंस mi butola na mo judge miikindo na. Evidence mi butola. No mo panana dipyo tenu. No mo panana mo mi aima pa mutno wala. Evidence butola na judge miikindo na. लेकिन hiika hii molu ka judge se. Ngunu ka judge miinii pa mudu koda. Ngunu ka judge miinii hii अपना आप को ऊंचा उठाने के लिए जज करता है ना, अपना आप को प्रेज करवाने के लिए। Aya mo church ima senya ngo konse ila das dana. Mo school te ima sene ho church jota ama chima nima lo dapadu. हम बोल रहे हैं, तो hoka nami kai mula dong ata to. Ngaka nami masaka to kai mula dona. Mo inka masnya ngosu insdun. Mo maka masnya ngosu musdun. Mo bikama pa nii ngo se bisdun. किसका नाम को हम अपना आप बढ़ा रहा है? Ato ka nam mi masana kai ma pa muduna. Superiority la ducho, ato mi superiority mi kakin sala. Ato mi iche popularity, ngo iche aya pa mala do, ngo aya do, henya pa ngunu, henya pa chumi judge muduna. Secondly, niitampa mi judge mudu lukoda, limitation, self limitation mi, ma ngiik limitation dos do hojalo pa ngo much do nyan kakin pa. फिर से बढ़ाने के लिए। देखो, हाँ, मेरा पास कुछ नहीं है, देने वेने के लिए कुछ नहीं है. Mi ano mi ngo ke ya kone da. Hiika mi ngo mo ya ala mo posa help madu la bima. Ho ngo aro kapa pa dale che. Ke si 1000 kya, si 2000 kya lo la ngo bila la hera ne mo do ko. Ngo ko limitation ako do je, ngo mi ngo ngo chilama. Ngo mo mi ta mo ta chilama. Nunu nyi ma tang ngo kape ka chilama. Hal do koda. Ho, hiika limitation mi chupa du pa ne mo do koda. Mo ka abu ji dos do hojalo mo bikama sunya. Ngiik nyima se hojalo pa ngo bidu. Ngo bimar la adi adi dus du hojalo pa ngo senya ins du mo lo inkama sunya. Limitation, ngiik self limitation ako do, hiika limitation mi ngo niimu do lukoda. Hera ngo limitation का द्वारा ato ato mi praise mala chumala do. Ngun hal chumi tan judgment mi. Abu je mi. Hopa Pinii hii mi kanama pa cho hen. परमेश्वर उसको नहीं चाहता है, self praise को नहीं चाहता है ना। इसलिए जब आप दूसरा को जांचेगा, तो यहाँ में हम लोगों को क्या बोला है? मत जांचो नहीं बोला है। हाँ, यहाँ में हम लोग अगर ngun so mate verse 15 mi kato, 7 का 15 mi ka sawe malanja. Salu tu lagdo. 7 का 15 ho. Beware of false prophets who comes disguised as harmless sheep, but are really ferocious wolf, बोल रहा है ना। देखो, वो जो आदमी कैसे आ रहा है, उसको आप beware हो। आप दूसरा में बोले देखेगा तो ravenous wolf बोलेगा। हाँ, kato mo niilu do koda, disguise mala ado mo. Disguise mala la ala la la la. Ho mo nii ngo koda false prophet. Hemi ngunu nii mala la chingkino koda. Ngun judge mala la mala chingkino na. Mo bi ngunu examine mala la, mo ka lujumi, mo ka mujumi mi kala la, disguise mun bo mi examine mala la, ho na ngun chingkino na. Judge mama koda ngun chingkino na. Ho siika false prophet mi ka deal mala ka dolyo hera nii la ludo la account. Yes, just as you can identify the tree by its fruit, so you can identify people by their action. Ho ngo judge mama koda hiika mo ka ai mi, ai mo aya to, aya lu ni mo ai lu mala mama ko judge mama koda, ngo niitampa chingkino koda, mo ka ai aya do, mo ka lunu aya do, mo ka munu aya do, ngo niitampa chingkino koda. Pinii ka hene he ngun mi judge maki macho, hala he macho. वो नहीं सोचता है कि आप जज मत करो, वो सोचता है कि आप जज करो, लेकिन आप एक क्राइटेरिया लेके। आपका पास में स्टैंडर्ड होना चाहिए। वो स्टैंडर्ड क्या है? 7 में हम लोग कंटिन्यू पढ़ने से मिलता है। Kato 7 ka ngunu 3 ok जब स्टार्ट tali, ho nii la ludo koda. आप दूसरों को जज कर रहे हैं तो पहले 100 10 चिन्ह नो so spec la 100 10 चिन्ह ala koropin ma ngunu. जब हम लोग आरा काटता है ना, तो उसमें से जो पाउडर जैसा अमु अमु निकलता है, छोटा छोटा tiny particle निकलता है ना, 100 10 बोलता है उसको। तो किसी का आंख में 100 10 घुसा हुआ है या में पड़ा हुआ है, और हम बोल रहे हैं कि चलो चलो, abla ke hiri mi ngo lapa to so la. Ho siika so ka picture niitapa gado koda. Ngo so tokta mi so salgto la. पूरा लकड़ी, ऐसा वाला लकड़ी को यहाँ में भरा के हम दूसरा का वो जो छोटा वाला पार्टिकल 100 10 है, उसको हम चलो चलो आपका निकल देगा बोल के बोल रहे। तो मतलब क्या है? आप दूसरों को जांचने से पहले अपना आप को जांचो। आप दूसरों को खराब चीज बोलने से पहले आप कैसे बोलता है, आपका एटीट्यूड कैसा है, आपका बिहेवियर कैसा है ना, आप चर्च में कैसे चलता है, कैसे नहीं करता है, क्या करता है, nunu ato to pas pa kakasato halcho. Ho ngo ato mi kachin se makoda, हम अगर अपना को नहीं जांचता है, सिर्फ दूसरा को जांचता है, तो क्या बोल रहा है? आप दूसरा को जांच रहा है लेकिन आप सेम चीज को कर रहा है, तो समझो आप प्रभु का, परमेश्वर का गुस्सा को स्टोरिंग कर रहा है। Nemi ronge kakeno kuluda. आपको प्रभु देखेगा ही देखेगा। Tachindo nya a. चलो, ज्यादा और नहीं बोलेगा, हाँ, लास्ट बोलेगा, हाँ। तो अभी हम लोगों ने जाना है कि दूसरों को जांचने का बारे में ना। Ngunu se kapato na mimi ka judge miilyo niimudu. Ngunu ato tumi kakasa kindoran pas pa. Ato tumi ngunu miilanja kakasa kindoran. हम कैसे है la. Romans ka 2 ka 20, 21 ho alyo a ngunu kone yo imara pa hemo kon kakasa a. Hiika ho, hiika nunu ato to porda to le a. Hiika ho halu to lagado cho. Nunu आप दूसरों को टीचिंग करता है, क्या आप अपना आप को टीच नहीं करता है ना? लॉ का बारे में डील करने से, हाँ, hiika ho kalu jo. No mimi tonsar la dula no ato to tonsar sema ha. No mimi dipeyo la lubdula no dipeyo dua. No mimi eka adultery ho ayo lula no adultery ho adua. No idol worship muyo ala. Murti puja muyo ala lula mimi no tonsar la dala temple no dipeyo dua. Dipeyo masa. Hala. Honu la ludola. Ngun musa kasau kalona. Niika baje pake, Pinii ka nam hii blaspheme donii. Pinii ka nam hii ayama pali donii. Siika supung ka hata ho, niika baje pake ayama pali donii. Niimpa okoda. Ngo niitampa mimi judge miila do ngo, hiilyampa miila do na. Ho, ngun ka ses ka Romans ka 2 ka 1, 2 ka lyo niilu do koda. Ho cho pujo kalu ne palo do na. No storing miila nyan do ne. No mimi judge miila do la, no niitampa bashi gala ken. How can you escape from the judgment? Halcho. Hopa, ngunu miilanja hii, mimi judge miilyo, ngunu ato to mi pas, सब लोग kakasa kindo ke, सब लोग अपना आप को पहले जांचना है, अपना आप को समझना है, उसके बाद ही हम दूसरा को जांचना है। Secondly, last point ko ke, हम जब दूसरा को जांचेगा ना, अपना को जांचेगा, अपना को जांचने से हम कंपैरिजन ज़्यादा नहीं करेगा। हाँ, कंपैरिजन ज़्यादा नहीं करेगा। आप लोग का एज में, nunu ka age ho, nunu ka neka sis ka, sampilu ka, hanalu ka, nunu ka neka age ho, unrong milo, niimu do, ichi chika yala dot kuma. तब हम हमेशा ज़्यादा कंपेयर करता है। Ngunu abu jo compare mudicho. Niimi compare mudu lukoda. Even ngunu hala malang question adu. Nunu ko ane ko achi make, nunu ka neka ne o. Ngunu ko hala malang ko lo ale ane. Atupa ka dao. Aya ma ngo so niipa enga bu ko sene. Ngo mun ka ane aba ka enga pa lima tiko dai tido. हम मेरा ane aba ka enga pa lima tiko. Mi ka enga pa yit ko ate do. Mix hing kan maja ka pa. Hala malang dima ko adun na. Ngo sim iche kon lamba ya to ko dai kendo. Ngo iche chota aje do. Ngo iche mo e ka sis ka. Simi iche chota ya lala iche kon mota ya ko ai kendo. Hala abu je question ngun ko abu je adun na. Ngunu ato to mi ka judge mala ka dolyo. Ngunu heka ngunu ka structure, ho ngunu ka capability, ngo mat ka to pori likhi ano chima koda, jene tene iche kela do koda, mark up lala mark ma koda. Heka ngun ka structure, ngun ka beauty, ngun ka capability, ngunu abu je judge mus ke macho. उसमें आप ज़्यादा फोकस मत करो। आप उसमें फोकस करो कि हम प्रभु के लिए क्या कर पा रहा है। Ngo Prabhu ka siika Pinii ka agu mi sem tado atama. Pinii ngam teaching mudo, heka hemi ngo tado atama. Pinii ko ngo ilado a ilama. Ho Pinii ngami hempe bukino hempe bukima. Heko abu je focus bitu ka. जब आपका अपीयरेंस में, लुक्स में ना, कैपेबिलिटी में जब आप फोकस करेगा, ho ngun ka focus milyo niimudu. हम जैसे पहले बोला है ना, Pinii ko mala ngun question abu je chacho. ऐसे क्यों होने नहीं दिया है? ऐसे क्यों होने नहीं दिया है? Abu je question chacho. Hopa ngunu niimu kindo lukoda, heka ata ho ngunu abu je question ima pa, ngun hal lukindo je, Pinii, ngami mimi te judge mukne yo, mi ka muj mumi yo, judge mukne yo, ngam ayapa dak nempe. Ho Pinii nga ka siika looks mitre, No ngem bitii, आप हमको दिया है, हाइट भी आप दिया है ना, हेल्थ भी आप दिया है, कैपेबिलिटी, जो पढ़ने लिखने का कैपेबिलिटी भी आप दिया है। और आप जो हमको दिया है, हमको उसको अच्छा से यूज कर सकने दो, हाँ प्रभु, बोल के हमको प्रार्थना करना है, ना कि हमको लुक्स में जाएगा, मेरा नाक थोड़ा सा छोटा होने से ठीक था ना, मेरा चीक ऐसा होने से ठीक था, वो वाला में नहीं। जैसे भी हो, आप जैसे भी है, प्रभु आपको बनाया है, उसमें आपको सेटिस्फाई होना है। और अगर उसमें आप सेटिस्फाई है, तो समझो प्रभु आप में खुश है। Halcho. और सिर्फ ngo Pinii pa aya pa miichi. Ngo po richi ma jalo pa Pinii ngo niim kane rila do richi, ho hiika ri nong la no ngem blessing bilala kam pai kam jalo no paila do pa lyampe a. Halcho. Aswale ke ma ke a, aswale nahi hona hai. Hopa, nunu ka ejo abuje question tara abuje akindo, ho mimi ka judge miinii tara abuje dokindo, hiika tami ngunu hala ripa riala la yan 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 pala pala ya la la la, hala hata inkindo cho. Hala ina konda Pinii nunu ano kai pa lyankindo ke a. Hopa, judge mentality la luto ma a, judgmental la a. Hiika judge ka mentality mi so alma pa, abuje alma pa, Pinii aya pa dak nempe, aya pa miik nempe, niika nam mi kai miik nempe. Ho ngo, ho judge miikima hal ma na miikindo na. Hiika judge miijalo pa Pinii, niika he nimi chimdo la miik nempe a, halcho. Ephesians chapter 6, 1 to 1 lagado. Ephesians ho. Bear one another's burden. Halcho. Bear one another's burden. Nunu sis dos dos abje duna, ajin ajin abje duna. Nunu ka pungko ko kone charge inkma koda no ala ke kichi charge insa niimpa na inkma na takama pa miila kendo na. Taka kindo na. Ho hiika matlab no nii mubdola. Mo ka muj mumyo mi examine mubdola. Mo mi examine miila la la la. Mo gum ka panem ka kalala. Ho na no counseling biya kendo na. Ho ka matlab no judge mudo kunu nya mudo kunu na. Ho hiika miinii otre no ato to mi kaka subdola. Halcho. Hopa judge miikima hal ma ke a. Judge miikindo, miijalo pa, Pinii mi atu biidola, Pinii mi henje biidola, hopa spa ngo aya pa dachi, ngo mo mi, ungli uta do pa dala la la, ngo mo mi, lutema, halcho nunu practice miikindo. Ho hiicho Pinii ka henu. आप लोग ऐसा सुना है, खुद तो सुधरता नहीं है, दूसरा को सुधारने आया है। Tapa dunya a. ना, तो ऐसे वाला अगर हम किसी को जज करने, किसी को बोलने गया तो हमको बोलेगा तो, आप पहले अपना परिवार को देखो ना। आप भी तो आपका बीवी को मारता है ना, आप भी तो आपका पति को क्या क्या बोलता है। Halo da ko हम कैसे काउंसलिंग करेगा? बस हम लोगों को अच्छा से Pinii हमको संभाल सकने दो, अच्छा से चलने दो, la ngo inkindo rancho. Hiika ba ngunu, anu aya pa indo koda Pinii hiilyang kindo. Hopa, कंपैरिजन, खुद को भी जज के कंपैरिजन आपका लुक्स में, उसमें, ऐसे ऐसे बोल के मत जाओ। एक तो फेसबुक में रील्स चल रहा था ना, वो नोटिस का आप लोग देखा है क्या? हम तो देखते हैं, कभी कभी ऐसे ऐसे करने से दिखाई देता है। क्या बोल रहा था? नाता हुआ तो क्या हुआ, सुंदर तो है ना। Tapa ta. पैसा नहीं तो क्या हुआ, सुंदर तो है ना, बोल के जा रहा था, देखा है ना आप लोग भी ना। तो वो लुक्स में ज्यादा जाता है, तो अपना लुक्स में वो है, ये है, ये है, तो उसमें अगर हम लोग ज्यादा जाएगा तो आपको डिससेटिस्फाई भी होगा, डिस्करेज भी होगा, कभी कभी करेज भी मिलेगा, डिसअपॉइंटमेंट भी मिलेगा। तो इसलिए नहीं, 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 पहले हम जैसे बोले ना, प्रभु निक क्या, निक क्या, मेरा नातापन भी, मेरा लंबा, मेरा हाइट, मेरा मोटा, जो भी है प्रभु आपने दिया है, लेकिन हम मेंटेन करेगा। हमको अपना आप को इतना जांचने मत दो, सिर्फ आपका नाम को हमको रोशन करने दो, इसमें जाने दो। वो अपना आप को जब जांचेगा उसमें रहो, और दूसरा को जब जांचेगा तो प्रभु में रह के बस सब चीज को प्रभु हम छोड़ेगा, उसका बाद में हम जांचेगा बोल के आप करो, तो आपको प्रभु आशीष करेगा। Tara sero nya miilancha a. तो गुस्सा वाला को भी समझाए ना, तो रिवेंज वाला को भी समझाए ना, तो रिवेंज वाला को भी हम लोग नहीं, हम तो उसको नहीं छोड़ेगा, ऐसा नहीं करेगा। हाँ, tara doma a.